promé lugá, ta wòrdu indiká ku e Rijkswet aki no ta un peliger pa nos demokrasia. I esaki simplemente no ta kuadra. Na promé lugá, e lei aki ta indiká ku tur lei na Aruba ku tin un implikashon finansiero, ku ta trata finansas, ta Hulanda lo mester disidí riba esaki si parlamento kier trese kambionan. Mi ta kere esei ya kaba ta mustra bo ku e ta un peliger pa nos demokrasia, pasobra abo i ami ta vota pa nos representantenan aki na Aruba i e no por ta asina ku ora un lei wòrdu tratá aki na Aruba i tur lei tin implikashon finansiero, na final di dia ta e polítiko, e gobernante na Hulanda ta disidí riba esaki. Na di dos lugá, tur kambionan ku representantenan di pueblo na Aruba kier hasi den e presupuesto, ta na Hulanda esaki ta wòrdu aprobá. I esaki tin obviamente implikashonnan pa sindikatonan, por ehèmpel, ku ta negoshá ku gobièrnu riba salario, riba nan posishon hurídiko. Na final di dia e gobièrnu di Aruba no por yega na un akuerdo mas ku e sindikatonan aki den parlamento. Parlamentarionan no por hasi kambionan den presupuesto, por ehèmpel, pa oumentá un penshun, pa aloká mas plaka pa e sektor sosial, pa oumentá salario pa dosentenan, por ehèmpel, pasobra na final di dia ta na Hulanda tur esaki mester wòrdu aprobá. Na di dos lugá, den e artíkulo aki ta wòrdu bisá ku e úniko kos ku ta un peliger p'e ta pa gobernantenan ku ta hiba un mal maneho finansiero. Mi mester bisa ku ya kaba, manera ta konosí, tin diferente instrumento, tin diferente manera kon Hulanda por intervení si tin mal maneho finansiero. Nos ya kaba tin un lei, e lei di LAFT, ku ta regla e parti di supervishon finansiero, ke men ya kaba Aruba tin supervishon finansiero. I na na di dos lugá nos tin un statuut i den statuut tin ankrá e instrumentonan ku gobièrnu di Hulanda por hasi uso di dje pa intervení na momento ku tin mal maneho finansiero. Ta un realidat ku e lei aki tambe a keda entregá na Rijksministerraad sin ku a konsultá ku Parlamento di Aruba, sin ku Parlamento di Aruba por a entregá posibel kambionan i, loke ta mas grave ainda, sin ku Parlamento di Aruba por a bisa ku ta oké ku e lei aki. Ambos lei ta den internet consultatie sin cu, den nos caso na Aruba, Parlamento a keda involucra y e lei di e cambionan di lei pa loke ta trata gobernacion y finanzas di islanan bes ta den internet consultatie awor na Hulanda sin cu nan mandatarionan a keda consulta, involucra y a duna consensus. Dus nos situacion ta similar y ta pesey desde cu nan tabata akinan den sala na Aruba y na tripartiet ami ta sostene nan den e lucha pa haya e oido necesario y pa keda involucra. Pesey e resolucion ora esaki a bin riba mesa como parlamentario di una bes mi a sostene. Anto akinan ta bin yega na un cruzada cu mi ta haya hopi importante pa nos pais. Paso mi ta kere e resolushon aki mester pone nos reflekshoná. Mester pone nos evaluá e direkshon ku gobièrnu a hinka nos aden pa loke ta trata e Rijkswet Hoffa. Dikon mi ta bisa esaki? Paso si mi koleganan di Futuro i avp a bai di akuerdo pa komo pais nos firma e resolushon aki kaminda nos ta kondená e trayekto enkaminá dor di Hulanda pa eenzijdig bin ku inisiativanan pa kambia lei sin konsultá ku nos ku e mandatarionan di bes eilandennan, nos mester kondená e echo ku gobièrnu di Aruba a mina demokrasia parlamentario akinan na kas i a hasi entrega di un Rijkswet ku tin un impakto devastador pa nos pais. I ningun momento a duna nos e konsepto aki, ningun momento a puntra nos opinion ariba e konsepto aki, i mas grave ainda, no tin consensus ariba e konsepto aki.